Ibu sada bagian kedua. Kahaporsiai jala tahida kondo. Sada do debataka jalamuk situl sada do amai. Ima debata ama, debata anak, debata todi pargaria. Na timpun amai do anakna sian haridona sadili sian mula na rodi saleleng-lelengna madok suang son amai naso marmula naso marujun suang son nido anaki suang son musedo naso marmula jala naso marujun do todi parbairi ima nagorat sian debata do anaki marhite-hite kodao